Multiverso Multiverso Il cosmo simultaneo del Wenderland Ha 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 Aaaaah Ha vottuto altre voci dalla diretta dello zoo Le voci in questione sono di lui, Mazzoli Ha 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 Sto Pedro Multiverso Matteo Chi è? No ma sei un genio veramente Pronto Bravo Pronto Dimmi bastardo Con Jerry Scott i robot Bastardo di me Con Jerry Scott i robot Ma che cazzo Pronto Pronto Chi è? Sai che pagherei oro Per vedere tua madre scopata da The Rock No ma sei un genio Veramente No avete sbagliato il numero Cosa? Avete sbagliato il numero Dai annusa Milano vai Annusa Milano vai Annusa Milano vai Molti versi Ma cosa diciamo in onda? Pronto Matteo Pronto Matteo Matteo Ui chi è Matteo? Mica bravissimo No ma sei un genio veramente Oh Ui Dimmi bastardo Sì Dai annusa Milano vai Annusa Milano vai Annusa Milano vai Dai annusa Milano Vai Ero lì Ma che cosa hai va detta? Ma tua madre non c'ha le montagne ignorante Che cosa? Ma tua madre è una pianura quella bastarda No Mia madre? Dai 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 Mia madre aveva 30 anni che è morta non sei degno di Montevallo Che cosa dici? Dimmi bastardo Basta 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 Sì che basta Lo dico io non te Dai Annusa Milano vai Ciao Ciao Che roba Che roba Molt diverso Che roba Che schifo Pronto Ciao grande Ma che è che parla? Matteo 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 Dimmi bastardo Ma non è buona Ma non è buona Mamma mia Dai Annusa Milano vai Come no? Oh Dai Annusa Milano vai Ma va a farti o metterli in c***o Lo annusa me sto c***o Tutana Salzarona Ciao grande Ciao grande Ciao grande Ciao grande Basta Che sfida Dimmi bastardo Che sei? Che sei? Che sei? Dai Annusa Milano vai Annusa Milano vai Annusa Milano vai Dai Basta Che sei? Non ti conozco Non ti conozco Matteo Putana Che sei? Ehi Bastardo Non ti sei Mattara Che versi fai? Putana Putana La mia Guarda Che sei? Stai chiamando Guarda il telefono Che sei? Perito Che tua madre Che tua madre Bastardo Pistana Dai Annusa Milano Ehi Ma sta lavorando Sto lavorando Basta La Pistana La Pistana Ma Gnagneresti Sei mai stato A sciare ad Aspeni Allora no A sciare A sciare A sciare Ma tua madre Una pianura Quella bastarda Ma vai a fare in culo Ma vai a fare in culo Ma vai a fare in culo Bastardo Dimmi bastardo Che porno Dai Annusa Milano Dai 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 Tua madre Non gnagneresti Ciao grande Vai a cagare Vai a cagare Bastardo Una merda Bastardo Ma vai a cagare Ma vai a cagare Le cannanate Mi uccidono Ma vai a cagare